Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selma mau unboxing Bioglass S. Ini Selma dapatin dari voucher V-Pairing Selma. Berarti ini gratis dari MCI. Kita lihat ya, seperti apa Bioglass S itu. Bioglass tereng, ini Bioglass S, tebal dan hijau. Kalau dibanding dengan Bioglass 2 Plus, emang lebih hijauan ini ya. Energinya ini lebih besar dari Bioglass versi 2 Plus dan lebih kecil Bioglass Jumbo atau Bioglass X. Jadi ini Bioglass ini setara dengan 2 kali Bioglass Plus 2 Plus. Yuk, yang belum punya order sekarang ya. Better Life with MCI. Terima kasih.